La khat thasah diu kijou teng ahile tin taona chomcha mang kating. Mounun ribbon eiche tanpeh jou teng le chibai bohna kanei diu. Hiche bana chu insung lama khu maicham khat um nalai ding ahin, hichea chu mi jouse kilut thei hih jongle apalen un hiche mounu chunga hi taona vailhunna einei diu ahi. Hiche chu ahin, tun keihon Pathen vahchoina la khat sang kating, taona khat hung mang kate. Vo Pathen chungnungpen kahin vahchoi ti la sang kate. Vo Pathen chungnungpen kahin vahchoi jing. Pathen leima jouse vo. Pathen leima jouse vo. Lung jong sugenthei te mi jouse te jo. Chaga te genthei te, chaga te genthei te, chaga te genthei te, Pakai le Pathen. Te taona sang Pathen ahi. Taona sang Pathen ahi jing in. Namite nasinmo thu inau te. Chate kal le ham nangai ding. Chate kal le ham nangai ding. Tunia thilpha bol nalungthim ngai. Thilpha bol tunia. Thilpha bol tunia. Thilpha bol nalungthim ngai. Ngailutna le hepina a dim kahinna ka Pathen, tuni phat a Pakai thil kidang tah nangman eivailhun uva, mou deium tah chu komun a Pakai hung puilut thei dinga eigonpeh uva kahinnau ka Pathen, namin theng thangvah in nakom pa thu kalhun in ahi. Tuni hin Pakai kathilbol jouseu nangman abul a pat ajona chan gei neilhat khompi uvin lang, kana kho a moupui golvah nia nangman nalhatna mipite jouse thanom tah a kikhendoh bang nangin nalhagao vin neipanpi uvin tin nangkhum kamun ahi. Pakai kathilbol jouseu namin loupina dingin Pakai deitah Jesu namin theng cheng kahin thum ahi. Hallelujah. Amen. Tun, mounun ribbon hung chep tan in tin, insung lama program khat inei nalai diu ahi. Ulet, ulet, hung ve o. Let. Let, let, hung ve, khat ve. Tola chia. Wow, very nice. Very nice. Try leu nang mi na welcome diu tu. Umu nang mi na welcome diu tu. Mi hin po che di chun het lom. Lai tu na din jing diu chu. Nangni na uneo to chibai na bol ta. Amaho mo ni koma to. Special hi ve. Akisel na. Akisel na kol koi. Apa cho. Tua hi a thi hong hung bet ni. Ai, invite ni sa long, ano mo ni. Ka kong le, ni ni tin. Kisa le. Holi manga koi te.